Die Wilma un de Willi. Die Wildsau Wilma ratzt im Grawe noch eenre wild durchwühlte Nacht un trämt. Do krächsen wiescht zwee Rawe. Verschreckt springt die Wilma uff un 's kracht. Wie wild war durch die Wald geblose de Willi in seim schnelle Gfährt. Hot's gschillt: „Do, Obacht, Wild“, mit großer Verständnislosigkeit geehrt. Jetzt hängt der sportlich teire Wache am Baum, verdellert un verschrappt. De Wilma scheint's nix auszumache, is eefach links vorbeigedappt. „Verdammt die Wildsau“, plärrt de Willi, kloppt rasend uf'm Lenkrad rum. Die Wildwutz Wilma is e Stilli, grunzt leis, denkt: „Is der Kerl doch dumm. Der is doch durch die Waldstroß gschosse wie e gsenkti Menschesau. Hätt langsam er die Natur genosse, kennt faul er ratze in seim Bau.“ Sie rumpelt heem, verzählt's de annere im Rudel, es werd wie wild gegrunzt, zum Wrack vum Willi dun se wannere un gucke, was der Depp verhunzt. Der kann de Aache kaum noch traue, wie er die Wutze glotze sieht. E Schrottauto aus de Sicht vun Saue macht halt en große Unnerschied zu Mensche, wo's Malär bedauere. De Wutze is es worscht egal. De Willi bleibt im Blechberg kaure. Die Wilma wackelt ab ins Tal.